Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lim neuvin tuni, 4 October 2025 ahitan, janhi a chu separate administration in hin delna chung uva Meitei ho toh separate ihinau lha 20 le lha 9 lang hung lhing tou ahitan, hijeh a chu Separation Day tia jong hi Kuki chate chenna hoa man dinga kiphatsahna Kuki Inpi ahin, CoTU ahin, phatsahna nei dungjuia chu Songpi a jong akimangin, Kangpokpi, Kanggui langa jong akimangin ahi. Hiche chungchang ho hetthemna diuvin neocha hin seiu hitin, igamsunga, thil jat chom chom lhung ho jong, neocha cha hin seikhom kit u hitin, chule Indian government in jong amipite dinga hi tohgon jat chom chom anei ti hi mu ahin, tulai chu technology khang ahitan, technology ho jong hi iti man ding ham. Masanga chu, namin, na contact number ahilouleh, nachenna, na details ti ding ahitan, na biodata ho hi koiman ahet theilou chu. Ahinla tulai a hi mi contact number, mi ID, mi email ahilouleh, mi biodata a kona hi mi tampin sumholna aneiu hita chu. Hijeh a hi mi khat detail jong hi itiham khat na, mun dang khat, jat dang khat, nam dang khat, country dang khat in ahin hetna ahile, ichan ham khat na danger ti chu kichat umtah thil hung hithei ta chu. Ahung hi phatna chu tua hi India in jong amipite vendoh theina ding le amipi hi iti kahuidam thei dem tia hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho jong hi abanbana houlimna hin nei u hitin, amasapen a chu hichea hi Aratai ti loi jong aumin, ahilouleh Arati ti loi jong aumin, inop nop a isei thei u ahin, ahinla hiche hi, South Indian langa kona, South Indian pao a Tamil pao ti ding ahitai. Tamilian ho pao a kona kiladoh ahi ti ahin, chule hiche Aratai kiti hi Johu ho a kona hung kiladoh, hung kisemdoh kit ahin. Hiche chungchang ho hi neocha kaga seinomin, tunia hi mi tampin ihet diuva pha ahilouva ahile, mi tampin ihet jong ihet tah maithei u, ihet jong ihet lou maithei u ahin. Hiche Aratai ahin, ahilouva ahile Ula kiti ahin. Hiche ho hi thil poimo tah ahitan, tua hi India in jong amipi ho safety na dingin jouva isei ma bang uva, mi khat data a leak louna dinga chu tua hi India in jong tohgon anei jing hi chu. Ajeh chu, phat masa ningkum laiya jong chu China apps ho jat chom chom hita chu 30 le ti langpi hi India in ban ana bolpeh hi chu. Ipi jeh a hiche ho chu ban ana kibol ham, masanga pon ana kibol khalou, tulai hiche laiya chu ipi bol a, tulai mi khat biodata ahilouleh mi khat data khat chu, min ahetna chu ipi phatchom dem ti eiho tobang thil helou ho chun khoh kisa lou ahi. Ahinla mi khat in nang data chu hoitah a ahin manchah ahile, nanga kona chu, nang mina chu sum tampi jong amu thei ahilouva ahile, itiham khat na ama thilbol khel jeh a chu nang data joh chu apeh a, na ama thi khel a, nang jong nathi thei chu. Hiche tobang leiset chung ahi phatna hi, tua hi koiman data ho hi leak sah nom talou. Hijeh a chu China apps ho jong chu ijat ham khat ana kiban a, aban le hiche ho data ho chu secure ahilouva, hoitah a akikeptup lou ding ahile chun, keihon nangho apps hi kaman talou diu ahi tia Indian government in jong ana khahpeh hi chu. Hiche tobanga chu nasatah a gentheina kithoh ahin. Aban le, tua China gamsung gasei leu hen. China hi, masanga tu kuma hi eiho Indian mi hi vannoi leiset a dinga population tampen ahitan, ahinla masanga chu China hi population tampen ana hi in, hiche China population ana tampen laiya chu amaho hin ipi abol uvam, US toh nasatah a hung kidou uva chu, agal a kibol ahipouvin, tichu thal a kikapto a kidou ahipouvin. Hiche politics ahilouva ahile economic langa hi kidou ahin na. Hijeh a chu, hiche ana kidouna chung uva hi amahon jong genthei ichan ham khat a ana thoh uva, ichan ham khat a khantouna ahin nei thei u chu tu chunga jong hi. Hijeh a chu US toh hung kitoh lou phat na chu, thil ijakai technology jat chom chom ho jong hi US a kona ngen hi kit ahin, hijeh a chu amaho hin genthei ana hathoh u hi chu. Tichu US in asei angai lou uva ahile, hiche chu naman thei lou ding ahi, hiche chu kakhahpeh ding nahi tile, amaho dinga chu hahsatna tampi um chu. Tunia eiho India te hi kihahsa nailou chu, ahivanga lha ni lha thum sung hi hoitah a gave leu chun tukum 2025 sunga hi US in India toh relation chu ijat ham khat ahin suhset ta chu, tariff 50%, 25% ti ahi. Aban ban a ahin bol, ahin bol ahile India in jong gentheina kithoh ta chu economy langa, ahilouva ahile hiche trade lang ho a hi ichan ham khat a genthei athoh ta chu. Hiche jeh a hi India jong tua hi neocha hung lipdoh chu. China te ana genthei tahtah lai uva chu Google jong ana jah talou. Amaho gamsunga Google jahna dinga hi, Google thalhenga hi achom khat akisem uva tua hi China ho hin, hiche chu aman u hi chu amaho sunga tua hi China ho hi apil kitna khat u hi thil mobile ho hihen ahilouleh van ho hijongle athil sem ho hi made in China tile koima chan alhou dinga kigel talou chu ipi jeh ham tile amaho thil sem mong mong hi abai abai ahivanga chu lhou lou. Hijongle eiho gamsunga tua MI phone kiti ho jong hi veleu chun manlhom chacha a ikichoh thei u chu ahivanga amaho gamsunga amahon aman diu ho khu gachoh le chun man tam tahtah alhou alhou thei. Apple tobang banga asem u hi chu. iPhone ho tobanga asem u hi chu. Ahivanga gamdanga export bol ding ho hi amaho a toh kibanga asem kit lou. Hiche tobanga chu lungthim them tah a natoh jeh uva tunia China hi ichan ham khat a khangtou ahi ti pa chu, iga hetthem theina diuva kahin seisao jep ahin, ahile tuhin i topic uva nunglut leu hen. Aratai kiti ho ahilouleh Ula kiti ho, Ula kiti ho hi ipi kiseina ham, hiche ho hin ipi aboldoh ham ahilouleh hiche hi koi sem ham ti hi, ana he nailou ho dingin gasei leu hen, hiche ho jouse hi tunia India in asem hi chu. Hiche ho hi, India in ahin semdohna hi ipi jeh ham ti ahile tua isei bang uva chu US keu hi talouva gamdang dang hon jong ama ama independent tah a adin theina dinga hi tohgon anei gam tai ti hi India in jong pan ahin la a, India jong iti ham khat na gamdang toh kiboina um a, amahon hiche chu kahin khahpeh ding nahi tauve ti jongle eiho le eiho kitoudel thei a, koima suboi lou hela, koima chunga dependent umlou hela, ichanga idin theina ding ti hi tohgon anei jing jeh uva chu tua hi Ula ti jong hi asem u chu. Ula kiti hi, veleu chun Google Chrome toh kilou thim chu. Chrome ho toh hin kilou thim a asem u chu. Ajeh chu hiche hi, Chrome tobang bang chu. Browser hi chu. Browser tua hi hiche video navet teng jongle mi khenkhat chun mobile a navet diu ahin, mi khenkhat chun, TV a jong ivet mai thei u, mi khenkhat chun computer a jong ivet mai thei u. Ahinla ivet lah lou laitah a hi ads ti chu advertisement ho jong hung kiso mai thei chu. Hiche chu, mi asuh a suboi chu. Ahivanga hiche Ula hi naman ahile chun ichan ham khat na, hiche advertise umlou hela chu, lhung keiya imacha umlou hela third party mong mong umlou a navet thei ahi ti chu, tunia iga sei thei u hin tin, hiche chu eiho dinga aphachom pen hin tin, ahinla iga het be diuva kasei nom pen chu ahile, hiche Google Chrome a hi nalut teng le sign up ipi ipi ham um in tin, hiche data chu foreign a um chu, ti chu India gamsung keu hilouva, gamdang a jong nang data, nang details ho chu abona gamdang a um chu. Ahivanga hiche ULA a hi nalutna, register nakibol a, na details napeh jongle India a khokal lou ahi ti pa chu, a security lang panga isei ahile chun hiche tobang chu ahi ti pa chu ihet them na diuva isei u ahin, hiche keu chu ahipon, ahile tua Arattai ti pen u hi itobang ham ti ahile, tulai tah a hi WhatsApp toh akitet lai tah ahi chu hiche. WhatsApp toh kitet ahin, a download langa chu ivet na hile WhatsApp chu kum ijat ham khat ana che hita chu. Ache phat na chu, WhatsApp chu tamjon na vet ta. Ahivanga tuletu a hi Google Play hihen, ahilouva ahile App Store ho, iOS mang ho a dinga chu App Store ho ga ve leu chun a rating hi ivet na hile WhatsApp hi 4.2 la ahi chu. Ahivanga hiche Arattai hi 4.8 lang gei hi chu. Hiche a chu tuletu a hi, hiche hi hung min che hi chu. Hiche hi apps lui ham tile hilou ahi. Apps thah ham tile hilou ahi. Apps lui hita. Ahivanga koima jousen ana tahsan lou chu. Ajeh chu India gamsunga jong Facebook ahung um tila jong, India in jong, India gam a kona apps ahin sem a, ajat jat ahin sem uva, hita chu ana sem u. Ahivanga chu koiman ana tahsan lou, koiman ana haman lou hi chu. Hiche ho tobanga chu tu chunga jong hi, hiche apps ana kisem lai a chu, Arattai ana kisem lai chu, koiman ana tahsan lou chu, ahivanga tua hi Yahoo kiti ho loi hin, Yahoo ho hin, ahin lah phat nauva hi, ichan ham khat na hung machal a, businessman lentah tah hihen, ahilouleh politics, politician langa leader lentah tah hon jong ahin man uva, tweet ahin bol bol phat nauva chu, tua hi Indian pumpin jong ahin jang kit tauve ti jong hi mu ahin. Chule, hiche hi tuletu a hi ivet na hile, ijakai hi WhatsApp toh kibang chet hi chu, hiche jong hi ana ve leu chun Arattai Messenger kiti vet. Arattai Messenger hin tin, Android choi hon jong kidownload thei, iPhone choi hon jong kidownload thei chu. Aban le hiche hi injou a, ULA isei bang bang uva chu, i details u hi India polanga pot lou, India sunga bou um. Hita chu hiche international a chu jah thei tho, hijongle atamjo pi i details ho chu, eima data ho chu gamdanga lengdoh lou, India te a dinga aphatchomna tah khat chu hiche chu ahi ti pa chu het thei na diuva isei u ahin, aban le hiche Yahoo kiti ho loi hin, hiche Arattai ahin, ahilouleh ULA keu ahipon. Yahoo hin, hita Microsoft ihet diu ahin, mi tampin office a natong ho hihen, ahilouleh computer nei jousen Microsoft ihet soh kei diu ahi. Hiche Microsoft tobang banga jong hi amaho hin develop abol u hi chu, apps ho develop bol uva, Excel hita tah ahilouva ahile PowerPoint, Microsoft Word ti ho, hiche ho jong hi tua hi Yahoo hin asemin, hiche ho hi tuletua hi India in aban bana practice ahung kimang pan tai ti ho jong hi mu ahin, akhuti ahile chun ichan ham khat na hiche Yahoo hi ahung success ahile chun Google ho jong hung thi ding, WhatsApp ho jong hung kimang talou ding, hita chu Microsoft jat chom chom ho jong hung kimang talou ding, browser ho nasan gei jong hi eima country a hung kimang ding dan ahi mu ahitai ti ahin. Google Workspace ti ho jong hi amahon asem nauva chu Yahoo Workplace ti ahi. Amin vouvin hita chu Google a register na kibol bang bang ahi Yahoo a jong kibol thei. Email jong na kisem thei, hita chu storage jong na kichoh thei. ijakai Google tobang banga jong najah thei, Microsoft tobang banga jong najah thei, WhatsApp apps, Messenger ho tobanga jong najah thei, browser nasan geiya jong najah thei ahitai ti pa chu iga kihetsah uva ahin. Ahile, Arattai le hiche WhatsApp chungchang hi neocha compare ga bol leu hen. Hiche kasei ma banga chu WhatsApp hi ana sot ahitah jeh a chu tua hi 3 billion user hi chu worldwide na, vannoi leiset na amang chu mi tam hi chu. Ahivanga tua Arattai hi ivet na hile, tu le tua hi nasatah a hung khangtou chu, ahung khantou jeh a tua hi mi tampin achang le OTP ahung thei poi, ahilouleh, WhatsApp sangin amang jo e ti a hi complain abol u chu. Ajeh chu hiche athah thah a hung potdoh ti le hen, athah thah a hung popular thah ahi jeh a chu amang hi hung tam a, chule thil ijakai chu isem teng le avat ana um kha ji ahin, mihem chu ki perfect thei lou ahin. Ahinla hiche chu update neocha cha ahin bol, ahin bol uva, ahin sem phat phat teng ule, thil ijakai chu hung lolhing thei ahin. Tua WhatsApp jong hi ahung um til a chu aum lou tampi um chu, video call ho bang hi thei lou, ahilou ahile, message i type ma hi jong le, achang le deliver thei lou ti ho jong um ji. Ahivanga amahon jong hiche ho chu update abol uva, fix abol uva ahile, hita chu aban ban a hung nom hi chu, hiche tobang bang chu ahin, ahinla tua Arattai kiti pen hi ihet kit diu anina a chu ahile, hiche hi, encryption ti pen chu ahile, itiham khat na nangin message a mi nathot ahilouleh call nabol, lim nathot ajat jat ho hi abona hiche ho jouse hi WhatsApp ma chu koima chan amu thei lou chu, hacker nasan gei in jong na message thot, na phone, na WhatsApp account chu hack abol a avet got na hi jong le avet doh thei lou ahi. Hiche tobanga chu tua hi E to E E ti hi um ahin, ahinla hiche Arattai langa hi ahile call nabol le vang chu koima chan ahack doh thei lou ding, video call hi hen, voice call hi jong le hiche va hi koima chan ahack doh thei lou ding. Hi jong le lim nathot ham, message nathot ham ahile vang chu hiche ho hi fully encryption hi nailou, encrypted hi nailou na, protection um behseh nailou hita chu midang in ahack doh thei nalai ahi ti pa vang hi, hiche hi mi tampi lunglhahna khat hiche hi ahin, adang se vang chu, WhatsApp sanga hi ichan ham khat na phachom jo ahi ti ho jong hi mu ahin, hiche chu ihet theina diuva isei u ahin, tu le tu a hi veleu chun WhatsApp ho jong hi, Facebook ho toh kilink a, hiche ho a kona hi monetize a jat jat kibol a advertise jat chom chom jong um ahin. Ahinla tu le tu a dinga vang hi, hiche Arattai hin hiche ho chu umlou, ads jong umlou, injo a YouTube ivetna hi jong le ula a kona, ads ima umlou ahi iti tobang uva chu. Tu le tu a hi Arattai a hi third party kiti mong mong apps dang advertise kiti ho jong hi imacha umlou lai ahi ti pa chu ihet theina diuva iga sei u hintin, ihet them diu ham, ihet them lou diu ham, ahet them ho ahilou le hiche langa intelligent, lunggel nei thei ho vang chun ihet doh chet diu katahsan in, chule hiche Yahoo hin mail ho injo a isei bang uva ahilou ahile Word ti ho bang hi, asem u ahin, hiche chu MS Word kiti ho bang, hiche chu Yahoo Writer ti ahin, aban le Excel ihet diu ahin, office a natong ho ahilou le account langa, nahatoh ho chun ihet diu ahin, hiche ho jong hi Yahoo Sheet atiuvin, PowerPoint ti ho bang hi Yahoo Show ti langa hi, hita chu abol uvin, ijakai hi tu le tu a hi Yahoo hin hiche ho jouse kheldoh theina dinga hi nasatah a na atong jingin, tu a jong hi ani ani a hi install kibol, hiche hin mangcha pan, hiche hin mangthah ho hi, ani ani a hi apun be jing e ti ho jong hi eihon jong iga het them theina diuva ihin sei u ahin, tu le tu a hi Arattai kiti WhatsApp hi nasatah a minche jing ahin, nangin jong itiham khat a install nakibol nom le App Store a lut in lang ahilouleh Play Store, Google Play Store a chu lut in lang vele chun hiche tobanga hi, iti sei ding ham, a logo hi um intin, chule Arattai Messenger kitin tin hichea kona chu install nakibol a naman thei ahi. Hichea aphatchomna khat chu WhatsApp a khu meeting ho kiset theilou ahin. Tua Google ana mang ho ahilouleh Zoom meeting mang ho hin ihet diu ahin. Hichea khu meeting time ho kisetna, mi ijat ham khat kihoukhomna, hitia chu online meeting ho kinei thei ahin. Hiche khu WhatsApp a khu time schedule hiti khati ti ho hi umlou ahin. Ahinla hiche Arattai a hi veleu chun apps hi install nabol a, nanei tengle na phone a chu ana vele chun meeting kitin tin. Hiche meeting a chu apetpet na meeting jong bol thei. Ahilou ahile itih ni le pung ijat na meeting nanei nom ham. Hichea chu nabol a meeting ID ahin, meeting password ahin, nakisetna hitia meeting a hung jao ding ho jong chu invite nabol thei ahi ti pa chu, hiche chu aphatchomna khat ahin, Arattai chu tuletu a dinga aphapen a ahilouleh manchah thei pen a kamu khat chu hiche chu ahi ti chu mi tampin jong ihet nom diu le ihet theina diuva iga phondoh u ahin. Chule RBI a kona, RBI a kona katina, RBI a kona, Reserve Bank of India a kona hetsahna khat hung kibol kit chu ahile tua hi, itiham khat na digital payment ti taute, UPI through a payment ibol ding tengle sum tampi i transfer ding ahilouleh ilahdoh ding tengle OTP hung ji ahin, one time password ti hi hung ngai ji ahin. Tua hi hiche hi RBI in restricted abol kit in hiche sanga neokhat ikiven theina diu ajeh chu tulai a hi mi khat in SMS ho jong hi divert abol thei, mi phone khat chu ahack nga ahile hitia chu achom a, phone number chom a jong OTP che thei ahitah jeh a chu RBI in hiche sanga safe jo thei ahilouleh hiche sanga a safe dehsetna ding, mi sum midang khat in aguh theilouna dinga hi tohgon anei in, hiche hi October 2026 ahilou ahile akhenkhat hi payment neo ho ahilouleh payment lhomcha ho hi April 2026 a patna kipan ding ahi ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho jong hi update imu uva ahile abanban a ihin sei diu ahin, ahinla tua hi Indian government in jong RBI a kona thuphon kimu chu ahile 1st April a patna hi hiche ho jong hi hung kichepi pan ding ahitan, bank ho jousen jong tua patna hi na apps ho na update diu ahi ti hi hetsahna ho jong abol uve ti ahin. Ahile hichea a safe dehsetna dinga OTP keu hilouva adang ahap beu chu ipi ham tile, something you know ti chu, nangin nahet, na phone password ham, ahilouleh a PIN number ham, ahilouleh face, tua, tulai mi khenkhat chun password ho jong face lock akoi jiuvin na, hiche ho tobang khu ahin, aban le something you have ti chu nangma phone ham, apps, iPad ham na, tablet ham, ipi ham, ahilouleh computer a fingerprint jat chom chom nakoi ham, hiche ho chu hikit ahin, ahilouleh na card ham, na pen kum ham, hiche ho chu kiseina ahin. Something you are ti chu biometric, fingerprint tua isei bang uva chu fingerprint hi tahtah ahilouleh face recognition na, namai a kona face lock ti ho ikoi ho, hiche ho chu, hiche ho jong hi hung ngai ding. Khenkhat chu OTP ngah a, network hoilou jeh ham, ahilou ahile min a phone a kona divert ana bol phat na, a OTP hung lut theilouva, thil bol theilou jong tampi kium chu tulai hi. Hiche ho jeh a chu, itiham khat na, hiche OTP chu ahung talouva hijongle, fingerprint naman ham, ahilou ahile, na phone a passcode, password ti ho, hiche ho chu naman thei ham, hiche nangma hetna dungjuiya, hiche ho security a kona jong chu OTP khel khel hi hi jongle hiche ho point ni na manchah thei ahi ti pa chu i hetthem na diuva i hin sei u ahi in. Chule tuni chun eiho Kuki chate, eiho nam sung hin sei kit tau tin, eiho Kuki chate chenna jouse a i thupi pen tile hen Kangpokpi ahi in, Lamka ahi in, hiche lai mun ho a hi Separation Day i na mang tauvin, Separation Day i man nauva jong hi nam sunga CSO lamkai hi hen, SOO lamkai hi hen, a koi lamkai chu hi jongle i nampi a dinga son um tah tah hon houlimna ana nei uvin, speech ana pe uvin, i nam i gam a dinga kitilkhouna thei lampi tampi jong eina hil uve ti ho jong chu i mu soh kei u ahi in. Ahinla tuni a ka ga sei nom pen hiche Separation Day i man nauva ka ga sei nom chu ahile Pu Lamtinthang ahung jao kit tan, aman jong tuni a chu speech hoitah ana nei in, hichea aman ana seidoh tampi um nante, hijongle point khat ka ga sei nom chu ahile, eiho hin Separation Day i mang uvin, ahinla Separation Day i ti pau hi dih ka sa poi ati a, ahin seina pa khu, hiche khu nal ka sa in, ajeh chu aman Separation Day i mang tauvin, ahinla tuni chan geiya separate i hinau ima umlou danin ka mu e ti hi chu, ajeh chu i MLA ho la apanmun a kona ahai deh pouvin, i police ho, state government a panna nei hon la i nga deh pouvin, ahile hoilai chu separate i hinau ham. Tuni a chu henge physically separate i hi tauve, mentally separate i hi tauve, geographically separate i hi tauve. Ahinla mipi ho vang government a kona separate i hi nai pouve tia seina pen khu ahi thei ahile ka nam mite hon hiche i ngaito khoh uva, i ati le state government a kona hi i kikangse uva, hichea kona hi atuma i um thei diu ham ti pa hi i ngaito diuvin a point hoi pen ka sa e ti chu ka hin phondoh hin tin. Chule news kimu dan dungjuia chu 1st October 2025 nikho a chu, achesa nisim 1 October 2025 ni a chu CKMA commander kahi tia Paokholen Guite hi security force hon ana man uvin, ama a kona hi thal tampi achang ahin, magazine ahin, chule sum ho, mobile ho tampi ana mandoh uve ti ho jong hi mu ahin, da um behseh jengin, ahinla i gam i nam a dinga panla khat ahiuvin, amahon jong pan alahna chung uva, i gam i nam a dinga phachom dinga pan alah u jong hinantin, ahinla hichea i seinom pen khat u chu ahile, i nam sunga nam lamkai, nam sepai ho ahithei ahile tua hi i chih thei u angaiyin, i gam i nam a dinga i panlahna ho hi sum holna a i neilou diu ahi. Sum holna, sum kolveina i hin nei teng uleh Pathen lunglhai louna hi agangtah tah a lhung jin, hijeh a chu ahithei ahile i gam i nam a dinga pan i lahna ho hi mipi ho toh kiheto utin, mipi toh thakhat na i pankhom louva, eihon atumbeh a i bolgot nauva ahile, tulai hi i gamsunga PR um ahin, eima changa i kihinso theina umlou ahin, hijeh a chu mipi toh alhanga i umna lhang mipi ho toh i kihetto ahile, hiche ho hi baitah tah a i boldoh thei u ahi ti pa jong chu neocha ka ga seidoh nom ahi. Aban le tuni a chu message hung viral khat ahilouleh news hung viral tah khat aumin, Arambai Tenggol hon Kamginlal Chongloi kiti hi thi dih chet in Sekmai langa ana pouvin, ana jep uvin, athi ding phat na hi police ho khut na ana pedoh uvin, Kangpokpi police ho le Sekmai police ho a kona kikhutsanna ana bol uvin, hita chu ahung hingdoh e ti hi mu ahin, hiche chungchang a hi mi tampi alungkim lou jong i um uvin, ahinla ken hichea hi ka seinom chu, henge ama mitmo jeh a chu alhei lele ahilouleh aman akin nei jeh a chu alhei lele na a, hiche tobang tohset aga toh kha jong chu hin tin, ahinla ken kaga seinom pen chu ahile, Pathen in hiche ho hi i lampiu i kohmo ahi. Mi tampin ina hetsau ahin, Makhan kiti hi, hiche Makhan kho hi ami jong phalou. Chule Meitei ten jong nasatah a supply abol uva, hichea hi panchahna anei jiuva, i lamlhahna ho jong hi eikhampeh tengu jongle, amaho through a hi pan alah jiu ahi. Hiche lai mun ho a khomi ho ahiuvin. Chule hiche lai mun ho a cheng ho ahiuvin. Hiche ho i lunggel u phalou ahi. Hijeh a chu i kichih thei u angaiyin, hiche lai mun hi hoitah a nam sepai hon jong i vetchil diu a pha ahi kati nom in ahi. Hiche lai mun a mi phalou ho um e ahilouleh i melma hon kiselna anei ti hi kihetdoh theina dinga tu chunga hi na ahin toh ahin ti, ti jong hi kihetsahna tobanga hi i lah uva, i chih thei jep u angai tai ti pa chu neocha ihin phon be kit u ahi. Chule lamkang ho i hetsoh kei u ahin, amaho Old Kuki ti a jong kihe ahin, ahinla amaho i Kuki mong mong nomlou ho chu ahiuvin. Tua hi agamsung uva hi Nepali ho khat haosa a gapan ahile, nasatah a kiphinna hin nei dan u ahin, nuijat jong aumin. Lamkang ho khosunga Nepali haosa gapang thei kiti chu, hiche tobang hi ahin, ahinla, hiche hi noisena ahilou va ahile, nuisat khum dinga, nuijat um jeh a chu hung kitah ahipon, kaga seinom chu kihilna thei a nei thei ahi kati nom in ahi. Tunia Kuki chate jong hi hoitah a i pankhom uva, dettah a i din uva, i identity u Kuki a phatetah a i dinchah lou uva, hitah chu eiho jong i pampet uva ahile phat khat le i tribe sunga, a tribe ma i din got uva ahile, i tribe sung uva haosa chu midang, jat dang hung hi kha thei ahi ti pa hi, hichea kona jong hi i kihet thei u ahi. Ahinla tunia Kuki chate lung kitoh tah a i pan uva, i dindet uva ahile, i gamsung, i namsunga hi koimacha hiche tobanga, tunia lamkang ho khosunga Nepali khat haosa a gapan jeng tobanga hi koima Kuki chate namsunga vaihom ding hung umlou ding ahi. Ahinla tunia hi Kuki chate jong a tribe ma hung kikhen uva, kilungtoh lou hela i pan uva ahile, i namsung u, i tribe sung uva hi tribe dangin vai ahin hop ding ahi ti pa chu hichea kona kijildoh theina dinga chu, lim kahin tahdoh a, athu ihin seidoh u ahi bouve ti chu i het theina diuva ihin sei u ahin, hiche chan chu tunia India in amipi dinga ipi ipi natoh am, ahilouleh technology langa ipi ipi update um tam ti ho i het theina diuva tunia hiche Kuki News mangcha phondohna ihin nei thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.